So now we start with the string encode function. Encode function, basically it is written there encoded version of a string. Encoded version is what? Like you have to encrypt your data. When you transfer some security information, so at that timing you have to encode it or you have to encrypt it. The encode return the encoded version of string. The default encoding string that we can pass, that is called the encoding and errors. Okay, so right, what is encoding? Encode function. Encode function is used to encrypt encode function is used to encrypt the given string. Encode method is used to encrypt a string. Okay, लिख लो. Yes, sir. So I will let it will start. So I pass txt hello Python. Then x equals to txt dot encode. Then print x.
See that it is converted into the form of a encoded version. If I pass any kind of symbol, then it is like here I pass here. All purpose. স্যার এটা বি হ্যালো পাইথন কাই হচ্ছে এটা এনক্রিপ্ট করা মানে আমার যে স্ট্রিংটা আমি পাস করুছে एन्क्रिप्ट वर्सन में से कन्वर्ट हो ये विशाल को तो कॉल कर बोले तुम बता टाइप करो हेलो ইয়েস স্যার विशाल ना কি কোন কোশ্চেন করছো মতে টাইপ করো আই উইল আনসার ইট তোমরা কথাটা মতে শুভুনি ସମସ୍ତେ କଟି ଯାଇଛନ୍ତି କି ନାହାନ୍ତି ইয়েস স্যার क्रिकेट मैच देखते ना हाँ স্যার মেবি নেটওয়ার্ক প্রবলেম ये भी इन्फॉर्म करना किसी ने see there in encoding it contains the two parameter one parameter it will have like encoding the encoding type of a string has to be encoded माने आमे को टाइप रो एनकोडिंग करबा लिखा हो आ गोटे होची एरर्स आमे तले एनकोड करबा से गोटे एरर शो करिवो तो व्हाट टाइप ऑफ एरर इट विल कम one is strict error the default response which raises an unicoded error another is ignore the uncodable unicode आ गोटे एरर आसीबो replace error replace the uncodable unicode that is a replace statement ignore कौन हबो ना ignore the character that cannot be encoded ओके माने जो कैरेक्टर गुडा को एनकोडिंग बा एनक्रिप्ट हेई न परिबो से कैरेक्टर गुडा को इग्नोर करिवो बुझेला इग्नोर काम ইয়েস স্যার so ignore is I write here ignore the character which is not encoded
and replace is used, replace the character with a quotation mark. Okay, quotation mark or question mark जो character गुड़ाक थिबो ताको से question mark रे convert करिवो जदि हमें replace यूज करिवो. Replace the character with quotation mark. Okay, so XML character replace, it insert the XML character. XML is a language, it is a XML character which is replace the character with a XML. Then backslash replace, insert a space sequence inserted of unicodable code. Name replace, insert a escape sequence. Name replace is used, replace the character with a text. माने जो टेक्स्टटा थिबो तादरे हम गोटे क्यारेक्टरटा को रिप्लेस करिवे. तारा गोटे एग्जांपल मु देखौची ताले जानि परिबो. Just a minute. So I share the code in group. So if you see the WhatsApp, there is a text it has given, my name is Tel. But if you notice here in a Tel, A is not represented as normal A, so there is a part it is having a symbol. Okay, now we encoding it, we encode with the ASCII value. So I run the program, then you will see. I open the browser again. Then
I'm audible? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Just wait. I again start. System slow is okay. So let it will be open, then I will show you. I will move to the next. Okay, so encoding is just that I have discussed. It is used to encrypt one statement to the another statement. It convert a character to a number. If you notice here in this program, by defining Python, Python, but here in the O, it passed the what double quotation above the O. So when you are converting this Python to a another format, so it is represented in this way: B Python, then B6N. Now similar way, after converting or after encoding, again you can decode it. Means decode means, suppose you are encoding your information by providing some method,
Now when it is reached to the destination end, then by providing some kind of password, again you have to decode it. So for the decoding, we are using the decode function. So encode function is used to encrypt the data. The similar way, decode function is used to decode the information. So now check here. Here we are using decode method. The method decode the string. Suppose here we pass, this is a string example wow. When we encode it into the string function, then this is string example, it is converted in this format. In this format it is converted. Now by using of decode function, again it is converted to the normal function. Clear? That is a Yes, sir. another function that we are using for decoding, but only special symbol is used. It is not like that all the character you can include, only the special symbol, that is what you can use for decoding it. Still it is not open. Okay, now move to the next part, that is string capitalize method. Okay, so capitalize, already you know that by using of the capitalize, here Python is awesome that we give, so it is converted the first letter as capital, that in the previous class we have discussed. Then strings ends with function, basically it is used to check whether your sentence is ended with the particular string or not. Your sentence is ended with particular word or not, for checking that ends with is used. It contains three parameters. One is suffix, that you want to check that your string is one to end, ମାନେ तुम string टा suffix रे कोन रहइबो ना, तुमे word टा पास करिवो, से चेक करिवो जे जो word टा तुमे end करिवा को चाहूछ, से word टा हमें suffix रे डिफाइन करिवो. आ गोटे रहइबो start and end position. हमें जदी चेक करिवा कोठू को भीतर हमर स्टार्ट हबा कोठू को भीतर एंड हबो, तो हमें सेटे पोजीशन दे परिबा. Ends with, it contain a return value, it is a boolean value. It return true if your string is end with the particular data. এটা true কেତେବେଳେ হবো, जो ওয়ার্ডটা ଆମେ চেক করিবা যে এই ওয়ার্ডটা এই সেন্টেন্সটা এই ওয়ার্ডରେ এন্ড হଉଛି, ଯଦି କରେକ୍ଟ ଥିବ ତାହେଲେ ଏଇଟା ମତେ true ରିଟର୍ନ କରିବ, ଆଉ ଯଦି କରେକ୍ଟ ନଥିବ ସେ ମତେ false ରିଟର୍ନ କରିବ. ବୁଝିଲା ଏଣ୍ଡ ସୁଇଥର କାମ? ମାନସ, ଜ୍ୟୋତିଷ. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So now check here, the text Python is easy to learn. Text ends with to learn. देखो एठी to learn पाखरे गोटे फुल स्टॉप अछि, किंतु एठी फुल स्टॉप नाही, तेणु सी मते एठी रिटर्न करियो फॉल्स, एठी फॉल्स रिटर्न कला. तापर देखो मु चेक कली टू लर्न देन फुल स्टॉप, जेतेले मु फुल स्टॉप यूज करूची से मते रिटर्न करिवो ट्रू. दैट मीन्स टू लर्न परे हमर एठी फुल स्टॉप अछि, एठी टू लर्न परे फुल स्टॉप नाही, तेणु एठी मते फॉल्स देखेला. तापर मु एठी एंड्स विथ टोटल स्ट्रिंग टा ही पास कर देली. पाइथन इज इजी टू लर्न, so it is completely, I have passed the string, so that it is showing you here true. बुझिला? Yes, sir. Now see that when I run the file,
At first it is showing you false as because here dot has not given, but here the dot has given, so it is showing you true. In next part, Python is easy to learn. Here I have passed the total sentence, then it is written you true. Then here we pass some parameter. Python programming is easy to learn. Dot. Now result equals to ends with learn dot 7. So it will search whether it is ended with from 7 माने 7 नु से सर्च करिवो 0 1 2 3 4 5 6 7 एउटू सर्च करिवो जे मोर सेंटेंस टा लर्न फुल स्टॉप रे एंड हेछि कि नै तो एठी मते ट्रू रिटर्न करिवो तापर एठी से सर्च कला टेक्स्ट एंड्स विथ इज मोर टेक्स्ट टा इज रे एंड हेछि कि नै सर्च करिवो को टू 7 एंड हबो 26 रे माने 0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 6 7 एउटू सर्च हबो एटा 7 हैला इंडेक्स वाइज लेंथ वाइज एटा 8 हबो तो 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 जीटा हैला 18 19 20 21 22 23 24 25 26 माने पी रु नै कि इजी जाई से चेक करिवो मोर स्ट्रिंग टा इज रे एंड हेछि कि ना एटा इज रे एंड हेनी एटा इजी रे एंड हेछि त सेति पे एटा फॉल्स रिटर्न कला एबे देखो एटा ट्रू रिटर्न करिवो 7 नु 26 से सर्च जेतले करिवो देखो एटा इजी रे एंड हैला तर मते एठी ट्रू देखेला बुझियला Yes, sir. okay so next is expand tab it return the copy of the string okay basically expand tab method is working as to giving a tab space okay like xyz slash t 1 2 3 4 5 slash t abc if I write here expand tab so it is giving you
8 space character. So slash t means it will give you 8 space character. Okay, तो देखो ये एक्स वाई जेड पर जो मो स्लैश टी यूज करूची ओके तो एक्स वाई जेड पर स्लैश टी माने 8टा स्पेस रहिबो एठी ऑलरेडी 3टा कैरेक्टर नहीं जाइछि आउ स्लैश टी माने एठी 5टा कैरेक्टर रहिबो माने एक्स वाई जेड पर 5टा स्पेस तापरे रहला 1 2 3 4 5 स्लैश टी 1 2 3 4 5 केतरा हला 5टा कैरेक्टर पर पुनी 3टा स्पेस दबो बुझी होची जयश्री मानस Sir. ज्योतिश्री Yes, sir. ओके एठी 8टा माने 8टा से केमती इंक्लूड करिवो एक्स वाई जेड हैला 3टा स्लैश टी हैला आ 5टा एटा 5टा पई रहला सेंदी 1 2 3 4 5 ये गोटे रहला 5टा पळैला आउ 3टा पई एठी 3टा स्पेस रहला बुझिला तो नेक्स्ट क्लास रे आरो आउरी एलाबोरेटली पढिबा जे केमती आमे मैनुअली भी देई परिबा 2 3 करिके भी देई परिबा ओके Yes, sir. चलो गुड नाइट